Kemor mazé beramor de kiyólla fore no báiyain. Ek lombor mazé soil hara nái, dui lombor mazé moris baça nái, tin lombor mazé fular dabai há, sair lombor mazé lorasora nái, só lombor mazé keti kuddiya tuddiya nái, dargua sirai nái, kisimor goli zargoi, ítalla beram beci ódde. Ehón de to ocúk ódde kiyólla fore nái, ítara góror mazé nidem boi táke. Haijja solor hái hái boi táke, fán boi táke, fuli zargoi, sisi ar hoór ar eén gorér, eén gorér, eén goitte goitte ítarattú bodda beram ókkol ói zargoi. Te maiyafuain ún cúndor tuá de bóle aró eçe boiça tákite tákite hone hoór, eçe aró fular daba hái boi táke. Accá. Dhaktor ókkole fura no gosé ra. Toi e hoidda ham ín goillé beci faida óibo. Salor ufor mazé binná óile ki goríba? Lotkiba. Cúndor gorí gorí. Ikká dikká añçiba sendar sára. Toi baade tuáñrar gaa ki táibo, cúndor táibo. Bormar mazé zeilla accíl, Arkanor mazé zeilla accíl, eilla modin gaa yián ki táibo. Maiyafuain etolla eilla kiyólla zaibo de fore né. Decór mazé faní aní aní ere uáne gorí gorí ere ki haz hormo goittó. Gaa zar táite ehón hoilé maiyafuain ar ki goré? Biçi mare. Ar kessú hoilé motor tor háidde niki? Sorkaror háidde. Ar en hó. Toi maiyafuain de tu ere bikki ói giyói, obar duniyai ói giyói. Maiyafuaindor ocánti loi keén goittám hoi no fari báiyain. Ekkán ocánti dit fare. Tákileyó ocánti, no tákileyó ocánti. Tui ar cánti hoçé faiyum de? Cánti hoçé faiyum de, kessú buzí no fari. Cánti keén hoçé zaile faiyum de. Onoráttu eilla honikkattú zana tákile komentor mazé hoi aiba.